Selle näituse pealkiri on Abrakadabra ja sõna Abrakadabra tuleb aramea keelest, mis tähendab räägin, loon, mida räägin. Ja mina kohandasin seda enda jaoks loon, mida mõtlen. Et ma selle näituse käigus inspireeris mind mõtlemisvägi kuidagi, et ma tajusin, et kõik asjad, mis mind ümbritsevad, on kellegi ikkagist mõeldud, kellegi loodud. Ja üks intensiivsemaid aegu, kui ma seda näitust tegin, oli see karantiini aeg, kui ma veetsin hästi palju ühes väikses ruumis, 16 ruutmeetrit ja siis kuidagi need asjad, mis mind ümbritsesid ja siis see, mis ma tegin. Ja siin mind kuidagi vallas selline vabadus, et võib-olla isegi selline vahepeal mul tundus, et see on selline lapsik vabadus, et näed, inimesed teevad nii nagu kompaksed asju, näiteks laud, tool, mõtlevad välja loovad, aga mina tundsin sellist nagu isegi nagu sellist jaburat hea meelt, et näed, ma teen sellise abstraktse massi, mingisugune, millel ei ole mingit tarbelist funksiooni, aga see, et see abstraktne mass võib eksisteerida siin maailmas ja sellel ei ole nagu tarbelist väärtust. Ja see tegi mulle hea meelt. Ma tunnen, et ma kasvan nagu ühest näitusest teis, et ma kasutan ka alati natuke vanu esemeid või mis ma olen teiste näitustel näiteks mis ma olen teistele näitustel teinud, et ma näiteks muudan neid, värvin üle, ühesõnaga, et mulle meeldib, et ma tunnen, et mu kõik asjad on nagu mingid protsessis ja ma ka viin objekte nagu erinevatesse ruumidesse ja mul tundub, et ka näitustesse erinevatesse kontekstidesse viimine on selline protsess, et ma ei ülga nagu neid objekte, et ma ei arva, et nad on nagu ühe hetke jaoks tehtud, et ma tunnen, et nagu inimesed käivad ruumist ruumi, ma võib ka esemed minna ruumist ruumi ja muutuda. Ja need kaks ruumi, ma ütleksin, et need on minu jaoks ruumi spetsiifilised, mis ma olen just nagu mõelnud siia Tartu kunstimaja. Aga see ruum on nagu selline maagipesa või kuidas öelda, et ma tunnen, et mul on siin samad asjad, mis mul seal 16 meetrises ruumis, kus ma neid nii-öelda, kus ma neid nagu mõtlen välja. Ja et see ruum on ka nagu mõeldud külastajatele siis selliseks mõtlemisruumiks, et lihtsalt nagu olla, et seda väärtustada, seda hetket, et äkki on see võimalus lihtsalt tulla ja äkki see inspireerib mõtlema ka mitte tarbelisi ja olmäelisi esemeid näiteks. Ma ei taha, kuidas öelda, et ma võtan endale sellise, et ma olen, kes ma olen, et ma ei pea, ma arvan, mõtlema, et kas ma sobitun mingisse raami või kas ma olen sobilik ühte või teise meediumi nime kandma, et noh, et kuidagi mul, et mul, no ma leian, et mul on vabadus olla täpselt mõelda ja teha asju, nagu ma loomulikult teen. Et ma ei taha võtta mingisugust sellist koormat, et nüüd ma olen nagu see maalikunstnik täpselt või nüüd ma olen installatsiooni või teen ma fotot ja siis, et ma ei taha mõelda ja et kuidas ma välja paistan pigem see, et endal oleks selline tunne, et teid nagu õiget asja.